befuna indlela yokubulala uYesu, but abakwazi. Andithi now babengqunga, uyangqunga uSathane, uyajikeleza. Then ithi iBhayibhile ayithi ngabaFarisi who entered inhliziyo kaJudas, ithi bani? Then Satan entered the heart of Judas Iscariot. Why? Ungene njani uSathane enhlizweni kaJudas? uJudas ohamba noYesu 24/7, uJudas ova zonke intshumayelo, akho ntshumayelo imphosayo uJudas ulapha. Ungene njani uSathane? Because uJudas did not obey even kwi-10 commandments. Mos babesihamba nge-10 commandments pha, ikhona i-commandment ethi uze ungebi. Kodwa yena wayenza ntoni uJudas? Then wathi uSathane khatshana. Then he entered into Judas Iscariot. Xa kugqityiwe ufundiswa uyasebafundiswa uJudas Iscariot. Xa ufunda pha kuverse kule yam ke uverse 4 uthi, and he went to the leading priest and the captains of the temple guard to discuss. Uzawuhamba noYesu apha xa kukwi-crowd, aphinde xa kugqityiwe omnye nomnye yoresta, uya kuJudas, uya kubangqashi kwi-enemy to discuss ingenzeka njani uba iphele le Holy of Holies. Singenza njani uba lo mvalelo awe? Singenza njani bingaphumeleli conference? Those small discussions, the devil is working in the hearts of those that are disobedient. And the Holy Spirit is working on the hearts of those that are obedient to God. He's not nagging. Uba awumameli kwizinto ezincinci emane ekuqanda emane ekuxelela, wena ungamameli, uyathini mangcwele? Uyakuyeka. Because moya ngcwele uzokwenza ntoni apha? Uzozukisa uKristu, uzokwenza ezofundisa into ayiva kubani? uKristu. Akaze langa ezinye agenda, akakho confused. Umoya ngcwele is not here to convince you, he's here to convict you. Uba uthobele uThixo is here to lead you to all the truth, kuyo yonke inyani. Then it is up to you that you are going to cooperate. Uza kumvumela na umoya oyingcwele to lead you to the truth. Okanye ufuna kube kuphila ubomi bobuxolo. Because you know, xa umuntu elixolo udabe deceived, ibe ngathi inyandelo ethethayo. Uyabona mina umoya akandivumela ndazi ngawe, mina akandivumeli noba ndithi hayi ndilapha eGugulethu Mall ndikwakhiki. Akandivumeli. Uthi no. Xa ndikwakhiki, mandithi ndikwakhiki, ndizawuphuma, ndiyaphuma okanye. Ndiqhela ukuthi uba ndizawuphuma, ndiyaphuma, ndibe mhlawumbi ndisezawuthatha ezinye izinto ndithi no, ndiyidelete imessage, ndithi ndizawuphuma. Because Sathane uplanta isithi nje kancinci. And naba bantu abasebenzisayo eqaleni naye umuntu uzozibona ngathi uyacebisa kakuhle, hayi le mali theni inganikwa abantu abahluphekayo. Yayibi ngathi into enhle la kuyenza. But the motive, because umoya ngcwele uyayibona le uyenzayo, but motive akapheleli kule nto ayibonakalayo. That's why xa ungumuntu othandazayo uba nalento kuthiwa i-discernment. I-discernment kayo gift uyifumana if ungumuntu othandazayo. What happens is that when you discern ukuphikotha imimoya yabaxoko, when you discern uva le nto angayithethiyo, ngoku ethethiyo lana iva le nto angayithethiyo. When you discern uthi wonke umuntu emqhobela izandla
wathi wena kuwe sometimes ithi bengathi ufani ngoba abantu abaninzi abazifundisanga ukumamela umoya oyingcwele. Abantu abaninzi bathanda ukuplease abantu, bathi wethu abantu bazawuthina xa ndifani, hayi wathi nama bathi uthwa uMangcwele usuyenza, hayi wathi nama ndihambe mhlawumbe emsebenzini wakho kuthiwa hayi wathi siya kwi-staff party, bathi kwi-staff party sisethaveni. Ufana nomzalwane ophethe ibhiya, iphanga lebhiya, ugalela amanzi. Ayisela amanzi nyani, amanzi. Bathi iphanga kaloku sibhudiswa liphanga. So kukho abazalwane abanjalo. Because the Holy Spirit will say, awukwazi ungena apha wena. Hayi bathi uzasela amanzi. Awukwazi ungena apha. So if asizifundisi ukumamela umoya oyingcwele, aba bamamela umoya oyingcwele bangathi ngabantu abafani. Because izinto zikaThixo are foolishness, like zibonakala zibuyatha. Ayenzi sense uba hayi ba uThixo uzawuthina ngoba uthi ukuhamba kule ndlela athi Holy Spirit tshintsha. Iba ngathi unguzincinci mos. Kakade like ukuba kakade ingqondo yakho kakade usohlelo uyiluzile. You have the mind of Christ, unengqondo kaYesu. Siyabana abangcwele. So ukudiscerna, it is different from ukukroka. Ukukroka is to be suspicious. Bakhona ke abantu akadiscerna uyakroka. It's dangerous. It's dangerous lanto ukuthi manje wami sikuphiwana ke ubani. Ndimphona nje official ngayo. Xa uMangcwele ekunika discernment, ukunikela uba uthandaze ngayo, not even to discuss the person. Uba yayi ikhona into engaqondakaliyo ngayo. The Holy Spirit ukunika la discernment ukuthi uthandaze, ubuya kuquka la mzalana aguquka, uba kaguquki, but whatever ebeplanile ingenzeke ebandleni. Amen. Now ndifuna sijonge ke kwinto uSathana ayisebenzisa kakhulu, because omnye umuntu angathi hayi mna andimi kanjengoJudas. uJudas wangena uSathana because ulisela hayi mna andimi nasemsebenzini ubagalela iswekere ezimbini, galela ezimbini, andithathi ezinye ndizifake ijem, ezajem ezibangaka ezincinci uzithatha uzihlohla uya nazo kwakho. Uyaba abazalwane, siyayiva le nto. The little things ongaziqondiyo xa kuthatha i-toilet paper ngabanye nawe uyathatha i-toilet paper. Uyaba ngoba yeyasemsebenzini, it's meant for you to use it, but so uSathana can manipulate you. Yeyakho. Yeba, umzekelo, there was this incident emsebenzini. Kufika ipads ezininzi emsebenzini. So omisi babanazo ezabo. Nathi siqonda hayi manje ndizithathele. Ndithi xa uba ndazijikisa ezo pads yayingathi weekend ayipheli. Holy Spirit said, you take it back. And I'm like, what is practical zezam because ayizozam for kwam mandizithengele zam emsebenzini, kukho emergency yasemsebenzini, then andizude ndihambe ndiye kwam, zikhona for loo nto. So zikhona izinto little foxes that we need to take note of those things, because zimvisa kabuhlungu umoya oyingcwele. And zisenza sikuba sibe lixhoba lokusetyenziswa nguSathana. Because you could be a good person, but if umthobela uThixo, ulazi ilizwi, uyalazi ilizwi lithi wena ungayenzi. Ndiyamva umuntu othi akayazi. Itsho neBhayibhile uba yena imivumba yakhe izaba ngaphi? Izaba mbalwa, owonayo engazi. Kodwa lo wazi imivumba yakhe izawuthini? Sibuyela phaa ku-Ephesians banye. Sifuna umuntu, as I am preaching, ufuna nje wenze introspection. Ujonge uzibhoxa ngoku ungamcingi omnye umuntu. Eke kuthethwa ngobani? Kuthethwa ngawe.
thetha nawe bangcwele. So when the introspection, Ephesians chapter 4, verse 26 to 27, ndicela ngiyobu amplified, nayo amplified Alice. Awunayo? Verse 26. Umbani ningoni, ilanga malingade litshone nitsaphukile. Kananjalo musane ukumkholela indawo umtholi lo. Lo ubayo makangabi seba. Amen, mama. 26 no 27. Uthi ke apha ku-amplified, be angry at sin, at immorality, and injustice, and ungodly behavior, yet do not sin. Do not let your anger cause you to shame, nor allow it to last until the sun goes down. And do not give the devil an opportunity to lead you into sin by holding a grudge. By holding a grudge, or nurturing anger, or harboring resentment, or cultivating bitterness. So lento iqala as anger, ubu-angry. Usho ukuthi uThixo uyayiskena ne-anger yakho. Ikhona i-anger engekho godly, ikhona i-anger egodly. So uThixo as you are angry, ujonge uba into lekwenze uba ube nomsindo. Because abanye abantu baba angry because bane-anger issues. Like akho enza i-anger. Cha kukho esisilonda esingekapho lapha kuyo. Amen. Now uthi ke Paul, do not give an opportunity to the devil. So that means uSathane uyayisebenzisa i-anger. Mhlawumbi nyani ubunomsindo njengoba lisithulisa uba uba nomsindo kwisono, ube nomsindo kwinto wrong uyibonayo. Mhlawumbi ubone loo nto uyibonile, but sukuhlala kuyo uright ba nomsindo, then mayigqitheke, then abe sekunika ke ngoku ibhawundo uba ilanga malingatshoni usaqondile. Yabona ke abantu bona abangatshatanga ngoku bangacinga uba bayemasterisha ke lento yokuqumba yokuthi ithi lento umsindo wakho mawungaqhubeleki kude kutshona ilanga ngamanye amazwi. So xa usingle maqonda hayi kuba laa mntu esukile phambi kwakho lo bekucaphukisa usukile mos phambi kwakho then mhlawumbi uyilibala. But xa utshatile iyavumbuluka laa ndawo uyibona uba heyi ingathi ilanga litshonile ngokuya kuba mnyama, usaqombile. Libe lisithi ilizwi malingatshoni ilanga, selitshone kudala kumnyama ngoku uzamazamana nentliziyo yakho. Akunzima? Akunzima? Naku lo mntu akakobona ikamera, naku. Libe lisithi ilizwi mayingatshoni. Yayibona? And ke ngoku ilizwi likaThixo you can't negotiate uba hayi kaloku beqale yena mna kwathi uyivile lapha uThixo uba okay ubu-angry ibirongo le nto beyenzile malingatshoni. Whether uxolisile, whether kaxolisanga. So oyolanda sisi nje nifuna ibling bling zizinto that you need to pray uThixo to break those things. Uthi bengathi uyapretenda because begxoxa xeshana ngoku so right ingathi ngutilini. Yebo? And ke ngoku xa wena ufuna uyicinga ngokwasebuntwini uba yho hayi ngathi sisibhanqa kodwa bendinomsindo ngosengncumile, uThixo ufuna wenze loo nto nje. And uThixo ufuna ube slow to anger. Uthi xa seyigqitha uqonda yho hayi mani bendigezelekile but seyigqithile futhi. Uyayibona laa nto? Yazi ukayenze laa nto boyingcwele
ubana xa soyicinga okanye uyibalisela bendibalisela athini enye into izona ndithe bendivele ndinyabe mani xa umntu ekhomenta le ndivele ndinyabe xa ndicinga ngoku mani wayegeza ubani but andisenamsindo sendihleka so umoya ongcwele ukwenza laa nto ukwenza nam. Amen. So i-anger ke ngoku xa uye wayibamba ungaxoleli yenza laa nto kuthiwa yi-grudge. Andithi ngosijonga intliziyo usathana noyisebenzisa because wena noko awubi awuxoki zonke ezi zinto uyazithikisha but kukho le yoba ugilwe ngumntu yenzeka kumntu wonke ke. Now if awumxoleli kwenzeka le nto kuthiwa yintoni yi-grudge. That means awumxolelanga ne ndenze i-research yam so usayigcinile la offense. Then i-resentment yona yintoni umane uyicinga iphinde ikuvise ngalaa ndlela ibe ngathi yenzeka ngoku. Yi-resentment ke ngokuleya abanye umntu ade akhala abanye abantu xa enomsindo ndandidla ngokhala nam iindlebe zam zithi beshushu xa ndinomsindo aphela amanje ndingakwazi uthetha. So omnye umntu onofika angaqonda uba kwenzeke ntoni bacinga uba yinto egqiba kwenzeka yenzeke 5 years ago. Then xa i-resentment igcinekile uba msenza laa nto uba nalaa nto kuthiwa yi-bitterness. Do you know bakhona abantu abasindiswa bathi amadoda zizinja? That is bitterness. Now la anger yabona ngoku seyi-identifya wena ngokuba ubhitha xa ulebelisha kuthiwa ubhitha ubani nguwe ngoku. Bakhona abantu abazi-females abazicaphukelayo eziyi-females. Ukufuna umuntu to destroy another female. I-prayer yami ingaske i-female uba singagcwaliswa ngumoya ongcwele sizibona amandla esinawo. So now umuntu obhitha ke ngokuva ngokuthetha kwakhe oko mane buyela nakulaa nto hayi kwatha bathi hayi ubhitha ke ngoku noba kuthiwa ye ayinto ntona okusalayo uthe and ke ngolaa nto ichaphazela nabanye abantu akayenzi kulo mntu yedwa emenze loo nto.